shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam tsun yu ai. Anhte yu sha ni na rawt malan i, 63 ning di hpring mat sai. Israela ni Hkanan mung de shang na matu dingdawk ai ni hkra, aten hku de bai shang ai hpe, Karai Kasang hpe ninghkap ai a majaw mung, Israela amyu ni 40 ning na mat wa na she, Hkanan mung de lu shang ai. Dai ni anhte yu sha ni 60 ning, 63 ning hpring na 64 ning kaw pyi bai shang ai gaw, dai gaw du sai. Dai gaw anhte gaw da ai tara nkau mi, anhte shang rawt malan na, gaw da tara bai galaw ga, ram ra ai nga, nkau mi gai, Facebook kanu gai naw rai, kaja wa nga yang gaw, anhte na gaw da ai tara, shawng nnan pawt galaw da, gaw da tara grai hkrak ai manu ai, anhte a mungdan shadik jahpang ai, awm dawm ai mungdan, gap di na, gap di woi na ngu nna, jeyawng jeyawng sai hku na, woi galaw hpang dat ai, rawt malan rai nga ai. Rai tim, mi sanai, anhte woi awn ningbaw ni shut sha ai, langai hte lang tak lang, ningbaw gade galai wa tim i, anhte na awm dawm ai pandung gaw n du hkraw li. Dai gaw anhte ni sanai, Israela ni gaw 40 ning kaw pyi du ting, dai ni anhte myu sha ni, 63 ning hpring tim, n du shi ai, matut na mung anhte du na i, n du na anhte ya du ga, kadai mung n lu dawdan ai. Dai dawdan ya na gaw, Madu Karai Kasang sha rai na re. Dai gaw, anhte myu sha ni yawng i, tinang na dinghkrai lit hpe n hprai sha, jut shara mi u shang lawm let, shang matut na mung galaw shang lawm na, ngut ai hpang, nambat langai gaw ahkyak ai, Madu Karai Kasang gaw akyu hpyi na de shang lawm ga, ngu na, ndram ni tsun mayu ai, ya, aten shagu, galoi shagu anhte lamang amyu myu hku na anhte hpe i tsawra mi madun let, shang lawm ya ai, hkungga ging ai, hkungwoi sara hte sara man hte, nu wa nji nban ni yawng hpe grai chyeju dum ai, ya na zawn, madum sumbi hte shang lawm ai ramma ni hte, mahkawn yu hte shang lawm ai ramma ni, nu kanu num ni hte ya manu mana, kanu num ni hpe n hkraw rai nga ai ling lang, shanhte nang chyi na ting, manu mana asawng la na, sai na n hkam mung de mawng re ai gaw, galaw ya, kanu num ni mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai na ya, pa wa bai hte, shalai dat ya ai, anhte KNO ningbaw lang mati seng ni, woi hpren hku woi awn ya ai, ningtau mung du galaw, anhte ndai lamang byin na matu, ja gumhpraw hte bang ya ai, anhte na KNO hpung shang masha ni hte, anhte madu sha hpe lajang ya ai, lang hte lang galaw ya ai, anhte hkungga ai, salang 10 je naw hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya na, hpa na lam mung, gala lamang ra kaw myit ting, anhte ya na zawn, yawng tsun le wa sai, myit hkrum nna, shang lawm galaw na galaw htak rai nga ai. Dai majaw matut na lamang galaw sa wa lamang hta mung, ya na chyawm i, myit hkrum mang lum det, lu sa shang lawm ya, ya hku na mung tsun mayu ai. Dai hte maren, ya ndai poi lamang ngut ai hpang gaw mung, anhte madu masha hpe lajang da ai, ndai madu masha hpe mung hkrup hkrup rat rat, sha la na she bra wa ga ngu, ndai ram mi chyeju dum ga dai, hpung de yawng hpe chyeju ai kaba sai law.